Kei te whakaae te Minita i ngā take mātauranga e tika ana kia āwangawanga ngā kura kaupapa Māori ki ngā paerewa mātauranga hou. He rerekē ake te marautanga e whāia ana e ngā kura Māori i tērā e whāia ana e ngā kura rīroa. I kōrero atu a Rapaera Tāwhai ki Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori i te rangi nei. Ko te rā tuatahi tēnei mo nā tamariki o te kura tuatahi o Kaitaia. Koinei hoki te rā tuatahi e uru atu ai nā paerewa hou ki roto i nā kura tuatahi, takawaenga hoki, huri noa i te motu. I roto i ngā, ngā, ngā taumata rau nei, ā, horekau he whakaaro Māori, horekau he wairua Māori, horekau he, he, he tikanga Māori o roto. Nā reira, mehemea ko pērā, ā, he mea kino pea mō te āhuatanga o ā mātou nei tamariki Māori. E ai ki te kāwanatana, mā te whakamātautau i nā pukenga tuhituhi, pānui me te pangarau a ngā tamariki, ka kitea pēhea nei te kaha o nā tauira, ā, me pēhea hoki te whakapakari ake i a rātou. Engari kei te kaha whakahē nā Kura Kaupapa Māori. Kāre e kite ana te āhuatanga o te tamaiti mai tōna tupuranga, tōna taha tinana, tōna taha wairua, tōna taha hinengaro. Ka aru noa iho ēnei paerewa ki te taha ki te hinengaro, nē. O ngā kura kaupapa Māori, 85 ōrau neke atu nā tauira ka hipa i nā aromatawai o te motu. Engari anō te kura auraki, tata ki te 60 ōrau o ngā tauira Māori ka hinga i ngā whakamātautau nei. Nō reira, ko tā ngā kura kaupapa he paerewa pea ēnei e hāngai ana ki nā kura auraki anake. Ko mātou e kī ana, mehemea e pērā ana te pai o ngā tutukinga, kāore e kore ko tētahi, ētahi mahi tika e haere ana ki roto i ngā kura kaupapa Māori. Kei te whakaae te Minita Mātauranga a Anne Tolley tērā tonu ētahi take e whakararu nei i nā kura kaupapa Māori. Kore rawa mātou ērā e whai. Ngā wiki e tū mai nei, ka huri haere te pahi ki ētahi kura o te motu me te whakamātau i ēnei paerewa akoako hou. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.